berseru, memanggil nama-Nya, berdoa, Dia kan segera menghampiri. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen GBKP i ja pe kam ringan. Genduari bengket kita ku bas pekan doa i bas berngi peteluken wari Selasa enda, tanggal 31 Mei 2022. Guna mpebegesi kerna pengangkanta i bas Kata Dibata enda, mari radu ras kita ertoto. Terpuji Kam, o Tuhan Dibata. Erkite-kiteken keleng ras lias ateNdu e mereken kami gegeh, mereken kami kengasupen, banci bengket ku bas pekan doa wari peteluken. Tuhan, iorati kami me enda kerna KataNdu. Janah iarapken kami Tuhan tetap nampati kami, negu-negu kami, gelah i bas kami erlajar kerna KataNdu e, tuhu iangka kami, Bapa, jenari ngasup ka kami tole ndalankenca bas kegeluhen kami. Kemahen si enggo ipilih Kam, tetaplah Kam si ngkuhisa. Gelah alu bage, Tuhan, seh kai si nisuraken Kam lako ibelaskenna. Erkelang-kelangken Jesus Kristus, reh kami ertoto ku Dibata Bapa. Amin. Si jadi bahan renungenta i bas pekan doa wari peteluken enda ibuat i bas Masmur. Masmur bindu 71, i bas ayat 5 seh ku ayat 6. Iogeken kami man banta kekelengen ni Tuhan bagenda si tersurat. Masmur 71 ayat 5 seh ayat 6. Kam kap pengarapenku. Man bandu kap aku ernalem kitik-kitikku nari. Mulai tubuhku ndube, ku Kam aku ertunande. Ikawalindu aku mulai kin i bas bertin nandengku nari. E maka, lalap Kam kupuji. Sibar jenda si jadi bahan renungen man banta kekelengen ni Tuhan. Mejuah-juah, tuhu meriah kal ukurta banci bengket ku bas pekan doa wari ntah pe berngi peteluken enda. Kekelengen ni Tuhan, adi kita ercakap kerna ertoto ras pengarapen, enda tuhu jadi sada hal si mereken dorongen man banta, kai kin nge ndia si man pekena-kenaan. Pertama lebe, ibabai kami kita ku bas Masmur 71. Adi sekilas kita ngidahsa kerna turi-turin Masmur 71 enda, pertoton kalak si enggo metua nina. Jadi, gia si jadi bahan oratenta ayat 5 seh ayat 6, ibabai kami ka kita ngidah piga-piga hal penting si teridah bas pasal 71 Masmur enda. Pertama, kelebe ipeangkakenna i jenda kerna, iturikenna i jenda kerna mindo penampat ntah pe memohon pertolongan. E idah kal nge i bas ayat si peduaken seh ayat si peteluken e, idah kam, "Bebasken min aku," nina. Ini permintaan. Me bage. Jenari kenca dung meminta pertolongan ntah pe mindo penampat, turah je sada komitmen. Bage. Kai komitmen e? Komitmen erpengarapen. Idah kam, idah nge komitmen pengarapen e i bas ayat 5 enda ndai. "Kam kap pengarapenku," nina. "Mulai tubuhku ndube, ku Kam aku ertunande." Jadi ini bagian dari kepastian pengharapan. Komitmen berpengharapan bahwa tetap ku Dibata pengarapen e, janah mulai kin kitik-kitikna nari ia ertunande ku Dibata. Jenari kenca kadung idah i jenda komitmen pengarapen, ternyata lahirlah ulih erpengarapen e. Ulih pengarapen e si idah kita bas ayat si pepituken. Kenca kalak e erpengarapen man Tuhan, mulai kin tubuhna ndube ertunande ku Dibata, e maka idah i je kerna ulih pengarapen, Geluhku banci jadi usihen, nina bas ayat si pepituken. Luar biasa, me bage. Geluhku jadi usihen man nterem kalak. E maka dah kam. Adi kita enda nggeluh erpengarapen man Tuhan, nggeluh kita enda kitik-kitikta nari seh asa genduari, e tetap erpengarapen man Tuhan, ertunande man Dibata, tentu ngasup kita jadi usihen man kalak si nterem. Tambah tolena la sibar jadi usihen, tapi kita sendiri pe menjadikan hal kegeluhenta enda muji Dibata. Ayat 8 nina, "Lalap kam kupuji." Berarti lalap ningen e artina tidak berhenti. Lalap berarti terus-menerus kita muji Tuhan. Jenari kekelengen ni Dibata, siidah ka erpalasken Masmur 71 enda pe, ternyata pertoton kalak si enggo metua enda, dia tidak berhenti pada umur produktif. Berdoa tidak berhenti pada umur yang produktif. Dalam arti kata, la ngadi pertoton e i bas umurna megegeh denga. Tapi seh ngayak-ngayak metua. E banci ka nge enda siidah dah kam, bahwa ertoto e arus terus-menerus, segedang-gedang umur geluhta, kitik-kitik nari seh ngayak metua nina. E tangkas terangkel nge iidah kita i bas bahanta enda. Maka ertoto tetap seh rasa lalap bage ia. Jenari kekelengen ni Dibata alu bage, me bage ya, alu bage kai dage si man bahanenta, ertoto ras pengarapen enda. Ertoto ras erpengarapen enda la kap dorot terpesirang, sebab enda bagian dari satu ikatan dia, berdoa dan berpengharapan. Ertoto ras pengarapen enda tentuna i bas kita ertoto alu tutus, i je kita ndatken perkuah ate Dibata karena ada pengharapan di dalamnya. Ertoto ras pengarapen enda tuhu-tuhu menghiasi setiap kehidupan kita. Jadi kalak si la erpengarapen, la kin ia banci ertoto. Bagi sa la tehna kai si man totonkenna. Karena orang berdoa karena adanya harapan, bage. Kai si niarapken kita? Kesehatan umpamanya. Tentu kita akan bawa pengharapan kita untuk mendapatkan kesehatan dalam doa. Kai si man arapenta ya? Kataken mejuah-juah atau anak-anakta kerinana ernalem man Tuhan. Tentu e jadi topik doa kita. Oke. E makana i bas pertoton itu tentu sudah ada pengharapan di dalamnya. Tapi kalak si ertoto ia la lit pengarapen, bukan berdoa namanya kan. Jenari, adi pengarapen e tentuna namanya pun pengharapan. Berharap berarti belum didapat. Lang adi enggo idat, lanai bo gelarna pengharapan, tapi menikmati, kan kita. Karena kita belum dapat, berarti kita berpengharapan. Lenga seh, adi pengarapen e lenga seh, bage ia. Lenga ialoken kita, em pengarapen. Berarti kita berdoa untuk hal yang belum kita terima. Oke. Kita berdoa untuk hal yang belum kita terima, itulah ertoto ras pengarapen. Sebab pengarapen e namanya pun berharap, belum ada dia, belum di sini. Erpengarapen e belum kita dapat itu. Aku berharap semoga diberikan kesehatan. Berarti belum ada, belum kita rasakan kesehatan itu. Mungkin itu doa orang sakit umpamanya. Atau aku erpengarapen gelahna reh sehatna, berarti yang sudah sehat akan semakin sehat lagi. Aku ertoto erpengarapen gelah mejuah-juah, sudah mejuah-juah tapi mungkin lebih mejuah-juah lagi. Aku erpengarapen gelahna anakku megiken kata ajar, mungkin anaknya saat ini belum terlalu matching dengan orang tuanya untuk mendengarkan nasihat dan lain sebagainya. Bage ia. E makana kekelengen ni Tuhan, si idah ka bas bahan renungenta enda pe tole, si hal luar biasa yang akap kami memang penting untuk kita pahami. Maka ayat 6. Mulai tubuhku ndube, ku Kam aku ertunande. Aku berpikir bagenda si jadi refleksi teologis kita. Ertunande itu bersandar. Me bage. Ertunande ertina kita meletakkan beban kepada orang yang kita anggap itu lebih kuat. Ertunande e tuhu-tuhu mereken bantuan atau ketenangan buat kita. Umpamana bage me kin, kita dung latih erdahin, ya, sidarami nge tunande. Mungkin kita ambillah tembok misalnya atau dinding, kita bersandar ke dinding, kemudian sipeterdo naheta, tentu rasanya lebih nyaman, rasanya lebih rileks, me bage ia. Bagem kapndu bas ayat 6 enda, mulai tubuhku ndube ku Kam aku ertunande. Berarti ketika kita bersandar ertunande e man Dibata, hidup kita akan lebih rileks, me bage ia. Hidup kita akan lebih tenang, hidup kita akan lebih damai, bage ia. E makana ertunande e dalam hal yang kita pahami bas teksta enda pertoton. Jadi, dikune kita ertoto itu bagian dari kita ertunande man Tuhan. Bage kira-kira ia. E makana kekelengen ni Dibata, i bas bahan ogenta enda, tentu melala kal nge si man alanken kiniseran e. La kenca kiniseran, keriahen ukur e pe man alanken. Sak lo kerina ngasup ngaloken keriahen ukur. Me bage. Ape ka kiniseran, gitu dia. Jadi, ogenta enda, e me pertoton kalak si ngalaken kiniseran dan membutuhkan bantuan. Jadi, bas kita ngalaken kiniseran, si pindo penampat man Dibata guna membebaskan kita dalam setiap keterikatan kesusahan. Oke. E maka, pertoton enda, ya, lit unsur kekuatan mbelin pengarapen i je. Si man totonken kita, si man belasken kita, itu adalah poin pengharapan. Kita berharap, adi teks kita kan berharap untuk lepas dari kiniseran, ibebasken i bas kiniseran. Tentuna kita pe bage. Pertoton kita penuh dengan pengharapan, segelahna kita bebas i bas kiniseran. Mungkin kiniseran e erbage-bage tentuna. Kiniseran secara fisik, kiniseran secara batin, perasaan, kiniseran secara perukuren, dan lain sebagainya. E makana kekelengen ni Dibata perlu kal sisedari, tentu kalak si erpengarapen man Tuhan, kalak si erpengarapen man Dibata, enda bagian dari orang yang mendapat pengkawali Dibata. Adi enggo erpengarapen kapndu kita man Dibata, berarti kita dapat perlindungan dari Dia. Jadi jelas, bas bahan renungenta enda, ertoto kita alu tutus, mulai kitik-kitikna nari seh asa ia metua, ngajuk kita kerina, ertoto kita mindo pembebasan i bas Dibata nari alu dem pengarapen, ernalemlah man Tuhan, mulai kitik-kitikta nari seh segedang-gedang umur geluhta. Jangan pernah berhenti berdoa. Oke. Ola kal si pengadi ertoto e. Berdoa terus dalam ketutusen, janah meturah pengarapen i bas pertotonta. Makana ula ka kari kita dah kam ertoto. Dung kenca ertotonta e sibelasken, amin ninta, gulut denga ukurta, berarti lo lit pengarapen bas kita ertoto ndai. Kalak si ertoto alu dem pengarapen, amin nina kenca, turah gegehna. Nina kenca amin, mis semangat ia, bage adi kalak si ertoto dem alu pengarapen. Ada energi yang membangkitkan pengharapan e. Lit energi yang mendukung tercapainya pengharapan. E adi kalak ertoto alu dem pengarapen. Mis kin datna energi baik, energi penyemangat. La mis, ya, bom kutotoken berantah gua-gua kari je, ya, aloken Dibata, tidak. Tapi orang yang berdoa dengan penuh pengharapan, amin nina, mis semangat ia. Karena pasti Tuhan jawab doa itu. Jenari kekelengen ni Dibata, terakhir ate kami mbabai kita ku bas bahan renungenta enda, ertoto ras pengarapen, erpalasken pengalaman kiniteken Daud enda, iajuk kita supaya hidup tetap setia. Aku berpikir bagenda, adi ertoto kita man Dibata, kan kita nuri-nuri ini ya, membentuk satu dialog, ercakap ras Dibata. Kuandingken bagenda. Adi bas jabunta, subuk bapa nande ras anak, yang lancar komunikasinya, tentu akan mengurangi kesalahpahaman. Adi lancar komunikasina. Adi keluarga e, anak jabu e sempabu hubungannya, harmonis hubungannya, e tentu akan meminimalisir terjadinya perselingkuhan. Me bagi aku berpikir ke, aku ilustrasikan begitu. Jadi, adi ertoto sama dengan dialog, percakapan dengan Tuhan, tentunya semakin banyak kita berdialog dengan Tuhan, itu akan meminimalisir terjadinya kesalahpahaman. Tapi akan membentuk pemahaman lebih lagi tentang Tuhan dan kita. E makana lanai lit perselingkuhan kiniteken, sabap lancar komunikasi kita dalam doa. Jadi, ertotolah kita segedang umur geluhta, jangan berhenti berdoa. Ertoto kita alu dem pengarapen, situriken kerina man Dibata kai si jadi pengarapenta. Janah tetap semangat, gelahna pengarapenta e banci sehken Dibata man banta, banci ialoken kita, seh makana sadar kita, hanya Tuhan si mampu, si banci, si mereken serpang pulah i bas erbage-bage kiniseranta. Daud sendiri mendapatkan kebebasan dari penderitaannya. Tentu kita pe ngaloken pembebasan dari setiap penderitaan kita. Selamat meningkatkan disiplin doa kita. Man banta kerina, perpulungen GBKP Runggun Pontianak. Dibata si masu-masu kita, Dibata si mereken gegeh man banta untuk setia dalam doa. Amin. Mari, erpengendes kita man Dibata arah pertoton, ertoto kita. Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, reh tenangna kal perukuren kami, Bapa. Kepeken semakin ipetangkas Kam man kami. Selain pertoton e nafas kehidupan kami, ternyata ertoto e jadi dialog kedekatan kami ras Kam. Itungtungken kami kerinana pengarapen kami man baNdu, Bapa, arah pertoton kami. Gelah alu bage tuhu-tuhu kami ngasup nehken kai si nisuraken Kam. Mindo alu meteruk ukur bas pertoton kerna pengarapen kami. Janah la kami ngadi ertoto, terus kami ertoto segedang umur geluh kami. Sebab kitik-kitik nari kami ertunande ku Kam. Bujur melala, Bapa. Tek kami, ipeatanken Kam kami lako setia nggeluh i bas pertoton ras pengarapen man Tuhan. Sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Kristus Jesus, Tuhan kami. Amin. Njuah-njuah man banta kerina, salam.